la communauté de Montevideo et de partager leur Zoom avec nous. Merci à tous les chanteurs amateurs et professionnels d'avoir accepté mon invitation. Alors, ce répertoire des années 50-60 me rappelle mes années au mouvement de jeunesse, Ikhod Abonim, à Rouen, où nous chantions autour du feu de camp, guitare, route sol bleu et cordon rouge. Les thèmes qui sont abordés ce soir nous sont familiers. Des chants d'amour pour Israël, ses paysages, ses pionniers, ses guerres, ses chagrins, ses espoirs de paix, ses origines bibliques, sa jeunesse, bref, je vous en dirai plus au fur et à mesure. Et je vous invite donc à chanter avec nous, mais vos micros coupés pendant que les participants, eux, l'ouvrent. Et comme donc le veut la tradition de Shira Betsibourg, voilà, nous chanterons ensemble, un peu loin, mais quand même si proche. Voilà. Alors le programme va commencer par, ça fait un peu clan Baron Zbiter, mais bon, c'est ma sœur en Israël, Stav avec ses deux filles, Ariel et Anne, et donc Anne Barros, Stav et Ariel, qui vont commencer par vous chanter Atishma Koli, Shira Ahava Yashan, Maamrot et Nair. Atishma Koli, c'était les paroles de Rachel, les musiques de Yossi Moustaki et de Shmouli Kraus. Ensuite, Shira Ahava Yashan, Nathan Yonatan aux paroles, Nachum Eyman les musiques, et ensuite Maomrot et Nair de Yitzhak Shenhar aux paroles et Mordechai Zera. Alors, simplement quelques mots sur Atishma Koli, puisque c'est une chanson qui a été écrite donc, par la poétesse Rachel dans les années 20 à Tel Aviv. C'est une allusion à ses amours déçus, mais aussi une référence biblique à Yaakov et son amour pour Rachel. Et cette chanson, Rona Ramon, l'épouse d'Ilan Ramon, le premier astronaute israélien, a choisi cette chanson pour accompagner son époux dans la navette spatiale Columbia. Quand la navette s'est écrasée le 1er février 2003 au retour de la mission 107 de 7 jours dans l'espace, ce chant a été diffusé de nombreuses fois à la radio. Voilà. Alors Nanou, la main est à toi, la voix est à toi et à tes filles. שומעים אותנו? כן. תשמע קולי רחוקי שלי, תשמע קולי באשר עמך, קול קורא מעוז, קול בוכה ליבי, ומעל הזמן מצפה ברכה, לה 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 תשמע קולי שרחוקי שלי, תשמע קולי באשר עמך, קול קורא מעוז, קול בוכה ליבי, ומעל הזמן
זהו שיר ישן על הניטה בכורה, והוא יסמר הזמן, והשושן ברחים החופים, הם שייכים עכשיו למלאכים. ניטה לחורם חיכתה, אך הוא החל לקטוף את רימוני אהבתה. יש שתה, הוא עוד לא שתה, פתאום הקיץ קם, אך לא איתם סיפור אהבתה. זהו כל השיר, הוא שייך לחלומות שיש לאנשים שהחרו לפרוח באוויר, שלא למדו את שפת האוהבים, דברים שלא נולדו בזמן, אבל לזו הניטה מחייכת בלבן, אותה חואן אותה אהבה, פתאום הקיץ קם, אך לא איתם סיפור אהבתם. זהו שיר ישן על הניטה בכורה, והוא יסמר הזמן, והשושן ברחים החוכים, הם שייכים עכשיו למלאכים. ניטה לחורם חיכתה, אך הוא החל לקטוף את רימוני אהבתה, וישחק שלה הוא עוד לא שתה. Johanna qui joue de la guitare. אך לא איתם סיפור אהבתם, אך לא איתם סיפור אהבתם, אך לא איתם סיפור אהבתם. C'est nous. Allez. שמש
בנות, היה מקסים. תודה רבה, בנות. היה מקסים. Alors, on avait deux Israéliennes. Mina, elle est là, mais elle ne peut plus chanter. Elle a une bronchite. Et l'autre, elle est malade. Alors, voilà, on a... donc, Dani et moi, nous allons vous interpréter maintenant 3 chansons que les Doudaïm chantaient très, très souvent. Les Doudaïm, je vous rappelle, c'était un duo folklorique israélien actif entre 1957 et 1993, composé du guitariste Benny Amdoursky et d'Israël Gourion. Le nom Doudaïm vient du mot hébreu pour la plante mandragore, originaire de la région méditerranéenne. Alors, nous allons vous chanter Shir HaBokrim, qui vous dépeint les plaines, le désert, et c'est une musique vraiment qui ressemble à une musique de western. Ça commence par Arava, Arava, le désert, sans fin, etc. Ensuite, nous vous chanterons Erev Shel Shoshanim. C'est une des premières chansons chantées aussi par les Doudaïm. C'est une chanson d'amour, évidemment, que tout le monde connaît. Donc, j'espère que vous allez chanter avec nous. Largement inspirée du Shir HaShirim, évidemment. Et puis ensuite, de nouveau, une ambiance aussi un peu western pour le Shir HaNokdim qui décrit les tondeurs de moutons. Voilà.
נתיבות הרע, כי אתה הפרס לנו, הרדות של הפרק, כי אתה הפרס לנו, בין הפרק, זה מלאכותי יעלה ונשבע, על נחלים ולי וזירה חכמה ותשקע, ויוסיף לקלח הזמר. אדמתי, התחסר ודנו את העיר כקדם, וחמש העולם, את העיר כקדם. Voilà.
Avec le septembre. Oui, il est où mon programme? עוד נגיע למהנחה, הכבשים צמחו בנהרים, מה ירד הדשא כאן פורחת, השיטה אל מול ההדרים, ההדרים יפתי, סל, מריקה חיזק, כתלת אישה בזורים. לו יהי כך קריבה גרת חולות ובנהר. חוללו זמר שירו שיר לגז, צמר ירים עדן גמר חלו ולעז. יד ביד אלוהים רקדו ונצון בקהל, מעברות בקי חמדו ונפשות את חוללו זמר שירו שיר לגז, צמר ירים עדן גמר חלו ולעז. עוד נגיע הכבשים צמחו בנהרים, מה ירד הדשא כאן פורחת, השיטה אל מול ההדרים, יפתי סל מריקה חיזק, כתלת אישה בזורים. לו יהי כך קריבה גרת חולות ונהרים. חוללו זמר שירו שיר לגז, צמר ירים עדן גמר ולעז. יד ביד אלוהים רקדו ונצון בקהל, מעברות בקי חמדו ונפשות את חוללו זמר שירו שיר לגז, צמר ירים עדן גמר ולעז. Ah, pourquoi j'ai plus d'image? נעלמנו? מה קרה? Makara, elle a nous des grandes minutes. Ok. C'est Cher qui a essayé de Oui. Caroline Berebi, qui est une amie de la communauté, va chanter avec sa fille Oyartsi Moladeti et Afti Dai. Oyartsi Moladeti, écrit par le poète Shaul Tchernichovski à Tel Aviv le 23 novembre 1933. C'est un chant qui décrit les paysages d'Eretz Israël de la première année de musique. Afti Dai, c'est l'histoire d'un garçon qui trouve des excuses pour ne pas s'engager dans une relation de couple. À toi, Caroline, Bonsoir. et à ta fille adorable, Salomé. Merci. Alors, nous sommes accompagnés par une bande-son que vous risquez de ne pas entendre. C'est qui ça? Ça va, Oui, Caroline. Elle a été à ouf, Franck, tu l'as. C'est très bien la bande son. Ça marche, oui. C'est là-bas. C'est bon, c'est bon. On voit les cochons, les. Ah, voilà. Oh, oui. Ah oui, c'est bête. Attends. Oyartsi moladeti
נשים קרח, ידרו בסרגתי, סרבדר שמח, מזריל גל מצבה, טיפותית הבית, נושבה לא נושבה, זית אצל זית, ארץ ארץ מורשה, דקרב כפיים, גדר קפצה בחשה, נחק במים, והפרדסי אביב, שיר צלצל כמלט, חלחולות לים סביב, צל שקמה נופלת. ארץ נחלת מבשרים, קסם כוחלת, ארץ המחצים, מלונה בשלכת, תלכו בנחשת, לילות וליל תמיד, נשיבה נוקשת, אוי ארץ תבקר, השמיר, השיץ, ביסוד יתם בגר, בשמיים היית, ריח פרדסי אביב, שיר צלצל גמרת, ביום שלה טוב והקל, ביד מכל התנת, פרדסי אביב, שיר צלצל גמרת, ביום שלה טוב והקל, ביד מכל התנת. בהלך ידיים עוד לא בניתי כת, עוד לא מצאתי מים באמצע המדבר, עוד לא יצרתי פרח, עוד לא ראיתי אש, תוביל אותי ידך ולאן אני הולך. עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו ומתי. עוד לא שתלתי דשא, עוד לא הקמתי עיר, עוד לא מתחתי כרם על כתיבות הגיר, עוד לא הכל עשיתי ממש בימו ידיי, עוד לא הכל ניסיתי, עוד לא אהבתי די. עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. Je ne connais pas cette chanson. Je la connais pas. אם לא עכשיו ומתי, עוד לא הקמתי שבט, עוד לא חיברתי שיר, עוד לא יחד משלג באמצע הקציר, עוד לא כתבתי את זיכרונותיי, ויוד לא מקיתי את בחלומותיי. עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו ומתי, ואף על כשעתו ועל כל כך יפה, ממשני בורח כמו ממגפה, עוד יש הרבה הדברים שרציתי לעשות, בטח תסלחי לי גם בשנה הזאת. עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו ומתי. ensemble, לילה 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 עוד לא אהבתי די, הרוח והשמש על פניי. עוד לא אמרתי די, ואם לא עכשיו ומתי. Yofi. Ah, Al, bravo, merci, c'était super.
Alors, maintenant, c'est Ilan Zawi. Je n'ai pas besoin de vous présenter Ilan Zawi, mais je vais quand même vous dire quelques mots sur Ilan. Ilan, je ne te vois pas, mais j'imagine que tu es là. Ilan. Oui, on est là depuis tout à l'heure. Il y a Momo aussi. Il y a Maurice Zawi avec moi. Il y a mon frère. Super, il y a Maurice avec nous. Voilà. Alors, Ilan, je vais simplement dire ce que j'ai vu sur ta carrière magnifique. Bon. Ilan est né en Algérie. Il arrive avec sa famille en France à l'âge de 3 ans, membre de la jeune garde sioniste. Il immigre en Israël à l'âge de 17 ans et intègre un kibbutz, comme le préconise la jeune garde. Après avoir combattu lors de la guerre des 6 jours dans les rangs de la brigade des parachutistes, il retourne en France et il fonde la compagnie Kol Aviv, développant les chorégraphies imprégnées de culture traditionnelle juive. Les troupes de danse d'inspiration chassidique et israélienne, dansant sur une musique klezmer, sont alors très rares en France. Ce travail chorégraphique retient l'attention de Louis de Funès, Gérard Houry, Michel Morgan et Daniel Thompson lorsqu'ils le découvrent durant la préparation du film Les Aventures de Rabbi Jacob, dans les locaux de la Fédération des Sociétés Juives de France. Philippe Glompovitch, qui est alors membre de la troupe Kol Aviv et en dirige ce jour-là l'orchestre, explique « Nous n'étions pas forcément les meilleurs, mais nous étions les seuls. Après maintes modifications, l'une des danses de cette troupe est insérée dans le film et devient la danse chassidique des aventures de Rabbi Jacob, sorti en 1973. Ilan Zawi enseigne lui-même la chorégraphie à Louis de Funès d'ailleurs. Le succès du film encourage Zawi à monter une nouvelle troupe en 1978 avec ses frères. Appelée Adama, et elle existe encore évidemment, elle produit divers spectacles dont Le sel et le miel, La traversée, coécrit avec Hélène Darche ou Kibbutz. Il poursuit également sa collaboration avec Gérard Houry, assurant les chorégraphies de L'As des As, puis de Lévi et Goliath, collaborant également avec Alexandre Arcadi pour Le Grand Pardon et jouant occasionnellement des rôles de figuration. Et son frère, qui chante magnifiquement bien aussi, j'ai entendu aussi, fait aussi partie de la troupe. Oui. Il a créé la troupe avec moi. Il y a un spectacle que tu n'as pas nommé qui a été important dans notre carrière, qui est écrit d'ailleurs par Momo, c'est Les Sacrifices d'Abraham. Ah oui, en plus je l'ai. Pendant plus de 10 représentations. Donc, effectivement. Voilà. Et votre actualité en ce moment, c'est quoi? Eh ben, on continue. On a remonté après Kibbutz une nouvelle équipe musicale Kibbutz qu'on a joué l'année dernière et on espère produire un prochain spectacle musical qui s'appellera Adama en balade. Merci et c'est un honneur de vous recevoir dans notre Zoom. Merci mille fois. Merci. Ravi. Donc, tu as parlé de cette période qui m'a marqué. Donc, j'étais dans l'armée. Je n'ai pas fait la guerre des 6 jours. Je suis rentré le lendemain de la guerre. J'étais effectivement parachutiste en 1967. Donc, et au sortir de la guerre, il y a eu cette chanson. C'est un peu après les années 68-69 que tout le monde connaît. Donc, on a fait un choix de 3 chansons que vous connaissez tous. Et on va commencer par le Shir LaShalom. Merci. La shemesh lahalot, la boker lehahir, azaka shebatfilot, otanu lo tahzir. מיישב כבנרו, ובהפה נגמר, בחימר לא יאירו, לא יחזירו לכאן. איש אותנו לא ישיב, מכל תחתית אפל, כאן לא יועילו לו שמחת הניצחון, ולא שירי הרי, לכן רק שירו. שיר השלום, אל תלחשו תפילה. שירו, שיר השלום, בצעקה גדולה. מול השמש לחדור, מבעד לפרחים, אל תביטו לאחור, הניחו להולכים. שאו עיניים בתקווה, לא דרך כוונות, שירו שיר לאהבה. ולא למלחמות. אל תגידו יום יבוא, תביאו את היום, כי לא חלום הוא בכל
בכיכרות, הריעו לשלום, לכן רק שירו, שיר השלום, אל תלחשו תפילה. שירו, שיר השלום, תצא אגה גדולה. שירו, שיר השלום, אל תלחשו תפילה. שירו, שיר השלום, תצא אגה גדולה. שירו, שיר השלום, אל תלחשו תפילה. שירו, שיר השלום, תצא אגה גדולה. Un chir important et donc on a fait un choix vraiment des chants très populaires des années, on va dire peut-être 67, 68 qui était l'époque où moi j'ai vécu au kibbutz en Israël. Et bien entendu, on ne pouvait pas passer outre la grande poétesse Noémie Shemer. Donc. Et où est Momo? Où est Momo? Hein? Pardon? Vous entendez Momo ou pas? Il est où, Momo? Il est là. Oui, il est là. Ah là là, je ne le reconnais pas, évidemment. Alors, il a beaucoup blanchi, c'est tout. Bah, ouais. Comme nous, hein. Mais Momo, j'ai un souvenir extraordinaire. Voilà. Vous avez fait la bar mitzvah de mon fils en 1990 à l'hôtel Intercontinental. Comment je fais pour ouvrir ton micro? David, ferme ton micro. על המים הזכים, על האיש השב הביתה מן המרחקים. על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי אלי הכל, על הדבש ועל העוקץ, על המן והמתוק, על הקור נטוע, אל תשכח את התקווה, השיבני ואשובה אל הארץ הטובה. מרשרש אילן ברוח, מרחוק נושף כוכב, משאלות ליבי בחושך נרשמות עכשיו. על השמאליה כוללת ועליו ובנפשי, על השקט, על המחי והזה השיר. על כל אלה, על כל אלה, שמור נאי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המן והמתוק, על הקור נטוע, אל תשכח את התקווה, השיבני ואשובה אל הארץ הטובה. Magnifique. Aude. Allez, on vous en fait une dernière. Toujours Noémie Shemer, et celle-là vraiment, vous la connaissez tous. Cette interprétation, bon, il y avait le sifflet et tout ça.
C'est l'interprétation de Yerushalayim Shel Zahav que j'ai pu réaliser grâce à Alexandre Arcadi, mon ami dans le film Pour Sacha. אוויר הרים צלול חיי וריח אורנים נישא ברוח הארבעים עם כל פעמונים הופסה במט אילן לאבן שבויה בחלומה העיר אשר בדד יושב ובליבה חומה ירושלים של זהב ושל נחושת ושלמון, הלא לכל שיריים אני כינור. ירושלים של זהב ושל נחושת ושלמון, הלא לכל שיריים אני כינור. חזרנו אל קולות המים, כיכר השוק ריקה, ואין בוקדת הר הבית בעיר העתיקה. ובמראות אשר בסלע, אלפי שמשות זורחות, נשוב נרד אל ים המלח, ודרך יריחו. ירושלים של זהב, של נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. כינור. On aurait bien écouté encore une. Hein. Ça a été au niveau du son? C'était magnifique, on en aurait bien, on en voudrait encore. Voilà. Simplement, tu as parlé de Louis, non? des aventures de Funès. Donc, pour vous dire que vendredi prochain, il y aura sur la 3 un reportage, enfin tout un documentaire sur les folles aventures de Louis de Funès. Et donc, vous reverrez la chorégraphie et vous reverrez aussi des extraits d'un flash mob qu'on a fait à travers la France où il y a eu des centaines de personnes qui ont dansé la danse. Super. Donc voilà, on est ravis d'avoir chanté. Merci, merci beaucoup, bravo, bravo. Bravo, toujours au top. Hein. Ah, magnifique. Moi, j'étais content de revoir Momo. Ah, ben oui, David, ferme ton micro. Qu'est-ce qui nous parle? Qu'est-ce qui nous parle? Qu'est-ce qui nous parle? C'est David Afrigan. Ah, ok. Voilà. Merci. Eh bien, ravis à tous. On est obligé de retrouver des amis. Merci, merci mille fois. Merci, Ilan. Merci, Ilan. Merci, Maurice. Akef, tout là. Merci. Merci, merci mille fois. Merci, c'est un honneur. Merci. Alors, on va poursuivre avec Johanna qui va chanter Tsiou Nunaï. Anna, tu expliques ton chant ou tu veux que je dise quelques mots dessus? Tu peux dire quelques mots, je dirai quelques mots après. Bah, dis, vas-y. Commence-toi et après c'est moi. Voilà, le titre de cette chanson vient d'un recueil de 232 chants qu'ont chanté les Tsibour en public lors de la création de l'État d'Israël jusqu'en 1978. Le titre vient de cette chanson Shirat HaNoden de Aaron Eichmann. Et Aaron Eichmann raconte avoir eu l'inspiration lors d'un voyage de Jérusalem à Tel Aviv en autobus dans les années 30 en voyant des pierres blanches. Donc, il raconte la beauté des paysages entre Ayelet et Metula. Voilà, tu veux rajouter, Johanna? Et voilà, alors moi je vais rajouter. Marque du chemin. C'était la musique de Mordechai Zera. Et voilà, et en fait, juste, je voulais rajouter quelques mots en hébreu. Ani lokachat otchem letiyul im hatik sheli. Hop là. Vers guitare.
Sur les routes d'Israël. Sur les routes d'Israël avec mon sac à dos. Pour, donc, cette chanson de Nomade. Voilà. Hey, ציוני הדרך, אבנים לבנבנות, טוב לשוט על מן השכם, אל בליען הרחק לנדוד, בין איילת ומתונה, שמה יפתי ואשב, ולכן לכתוב חפצתי, וננצליקות בלב, היי ציוני הדרך, אבנים לבנבנות, טוב לשוט תרמיל על שכם, אל בליען הרחק לנדוד, את היקום פתאום לפתע, הרביני מניתולות, כל מחקת ממני, שתי עיניים כחולות, היי ציוני הדרך, אבנים לבנבנות, טוב לשוט תלמיד השכם, אל בליען הרחק לנדוד, בין איילת ומתונה, תרמילי נפל בגיא, יד רכה שם בליל חושך, גזז המחלפותיי, היי ציוני הדרך, אבנים לבנבנות, לא אצא עוד לא אביא גם, אל בליען הרחק לנדוד. Super, Jojo. Magnifique. Super, bravo, bravo. Emmanuel. Voilà, Emmanuel. Alors, attends, il y a un micro là-bas qui est le truc. Oui. Alors, c'est encore Dany et moi. En fait, on est ensemble. On devait être séparés, mais on est ensemble. Du coup, on rechante 3 chansons. La première, c'est Shayaret Arochvim. C'est une des premières mélodies de Naomi Shemer dans les années 50 qu'elle a signée Alifaz, qui parle aussi des cavaliers et des cow-boys. Ensuite, nous chanterons Befundak Katan. Dans une petite auberge, un capitaine de bateau avec une jambe de bois se saoule et fait la vie et se prépare à naviguer le lendemain. Et puis ensuite, Beshana Aba'a, que tout le monde connaît, que j'espère que vous allez chanter. Moi, je vais chanter des chansons que personne ne connaît en fait. Comment, Michel? Oh, pardon. Non, non, il n'y a pas de souci. Voilà, Beshana Aba'a. Alors, au départ, Ehud Manor, dont la maison était à Benyamina, a écrit cette chanson à la mémoire de son frère tombé à la guerre de 1968. Nurit Hirsch l'a mise en musique et Ehud Manor a changé les paroles tristes du départ en chant d'espoir. Voilà. Alors, Shayaret Arochvim, donc c'est Naomi Shemer qui a signé Eliphaz. La musique est de Shimon Israeli, Befundak Katan, Aaron Shabtai pour les paroles, Benny Bernman pour la musique, Beshana Aba'a, Ehud Manor pour les paroles, Nurit Hirsch pour la musique. Shayaret Arochvim. On va réaccorder un petit peu. On a changé une corde et voilà, ça bouge.
לילה לילה מול ירח, עולה הפנים, התעורר שיירת הרוקדים, הם רוקדים ושרים, הם רוקדים של הרים מול הים. אמרה יצאת, גבר עייף עד מוות, ותת מבטם טועה בכוכבים. כאיש אחרוד נחתקה, תנוח חיילת הרוקדים. הם רוקדים ושרים רגלי הרים. הם רוקדים של הרים מול הים. הם יצאו לדרך לשרה, הם יצאו לדרך לשרה, אך שם בלב הוואדי הרוח הרוקדים, נלכדה שיירת הרוקדים. הם רוקדים ושרים רגלי הרים. הם רוקדים של הרים מול הים. בתותחיו נדענו ושבנו אל בתינו עצובים. אבל אמו עליי דוהרת לה עדיין, דוהרת השיירת הרוקדים. הם רוקדים ושרים שבילי הרים. הם רוקדים אל הים, ויגיע לעולם, לעולם, פונדק קטן בנמל קטן, שם היין אדום ונוצץ. בפונדק קטן הם ישבו שלושתן, עם קברניט ולא רגל מעץ. ואמר הקברניט אין דבר, אין דבר, עוד מחר תישאני ספינה אל הים, אל הים הכחול עוד מחר. האחת נשקה, השנייה צחקה, השלישית את שפמו תקצץ. בפונדק קטן כך ישבו שלושתן, עם קברניט ולא רגל מעץ. ואמר הקברניט אין דבר, אין דבר, עוד מחר תישאני ספינה אל הים, אל הים הכחול עוד מחר. אז לקח חתן בפונדק קטן, האחת על אופנה בעץ, ונותרו שתיהן בפונדק עשן, את קברניט ולא רגל מעץ. ואמר הקברניט אין דבר, אין דבר, עוד מחר תישאני ספינה אל הים, אל הים הכחול עוד מחר. לפונדק דוממת נכנס קוסם, והפך השנייה לא לנץ, ונותרה בצד השלישית לבד, עם קברניט ולא רגל מעץ. ואמר הקברניט אין דבר, אין דבר, עוד מחר תישאני ספינה אל הים, אל הים הכחול עוד מחר. התכעס קברניט אז על השלישית, וחוסו בשולחן נחרץ. בפונדק קטן כך בראש מורכן, הוא ישב רגל העץ, ואמר הקברניט אין דבר, אין דבר, עוד מחר תישאני ספינה אל הים,
אל הים הכחול המחר. Alors maintenant, c'est là-bas. Ah, בשנה הבאה נשב במפלס ונפרוס ציפורים בלילות, ילדים בחופשה נשחק נוספת בקיץ ועוד תראה כמה טוב יהיה בשנה בשנה יפשירו את הדרך ויקשו צוננים לשולחן, ורוחות רדומים ניסו עליו לדרך עיתונים ישנים עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה בשנה הבאה, עוד תראה כמה טוב יהיה בשנה בשנה הבאה, בשנה הבאה. On a un programme solide. Alors, je vais vous présenter Anaël Bensoussan. Anaël Bensoussan, que je connais bien parce que j'ai eu la joie d'accompagner sa chorale qui s'appelle la Ken Juste, enfin une de ses chorales. Anaël est une artiste aux multiples facettes. Elle est tour à tour chef de chœur, chanteuse soliste et chanteuse en ensemble. Dès 2014, Anaël intègre l'ensemble Musica 13. Puis elle rejoint la compagnie La Tempête de 2015 à 2017. En 2016, elle chante avec les Métaboles et intègre les Cris de Paris, ensemble avec lequel elle interprète de nombreuses créations depuis lors. Elle se joint aussi à Spirito, direction Corti, en 2017 et au Discours en 2018. Alors, son intérêt pour le chœur s'enrichit d'une pratique de soliste, notamment en oratorio avec le Dixit Dominis de Handel, Jefté de Carissimi, King Arthur de Purcell ou Stabat Mater de Pergolèse. Voilà, dans un registre plus intime, Anaël crée avec la soprano Juliette Baumier le duo à voix nue en 2017 sur un répertoire de musique de tradition écrite et orale de l'époque médiévale et contemporaine. Et ce duo se produira notamment au Festival des Barriocales de Sospel en juillet 2019. Intéressée par les liens entre la voix et le corps, Anaël participe à de nombreuses créations intégrant du théâtre, de la danse ou du cirque. Au sein de la compagnie La Tempête, elle interprète en chœur divers programmes chorégraphiés et elle se consacre au théâtre musical avec des percussions ou du jonglage
dans les festivals de Vézelay et de Sète. Actuellement, Annelle est chanteuse, performeuse. Bon, elle fait plein de choses, il y a encore plein de choses à dire. Je voulais rajouter aussi que son chœur s'appelle la Kenjuste et qu'elle a créé aussi un chœur pour les gens malades du cancer. Voilà, elle va vous interpréter aujourd'hui Sheikh Achoret, que vous connaissez probablement, qui est un chant. Je vais retrouver mes papiers. Voilà. Alors, connu aussi sous le nom de Morenica, qui a été repris par de nombreux chanteurs. Alors, on ne sait pas si c'est un chant qui est inspiré de la Bible, du Shir HaShirim, où on parle effectivement du noir, ou bien si c'est un chant du Moyen-Âge. En tout cas, il a été chanté beaucoup en Israël et repris beaucoup. Donc, elle va vous interpréter ça avec des amis à elle, qu'elle va nous présenter, si elle veut bien. Anaël, oui. voilà. Je présente Nora à la flûte. Ah, vous m'entendez? Donc, cette chanson du folklore ladino. Hein, voilà. Alors, on t'écoute, Anaël? Oui ou pas? Oui. Oui. Donc, je vous présente Nora à la flûte, Alexandre à l'accordéon et Rémi au violoncelle. Super. C'est à toi.
Oh, C'est superbe, magnifique. Bravo. Bravo, bravo Naël. Bravo. Bravo, bravo à tes amis. Bravo, c'était magnifique. merci. Merci. Merci beaucoup. Alors, Laurence Temim. On va continuer avec Laurence Temim. Ah, c'était très beau, oui. Laurence? Oui, bonjour. Oui. Bonjour Laurence. Bonjour tout le monde. Merci. Alors Laurence est chef de chœur, pianiste. Elle accompagne et elle dirige 5 chœurs mixtes. Alors Adat Shalom, Dorvador, Kozajor, Kolrina. C'est la chorale du Bnei. Et elle a un ensemble Renaissance qui s'appelle Te Gusto. Que Gusto. Voilà. Bon, alors elle a réalisé beaucoup d'enregistrements pendant le confinement, rendu public tout juste aujourd'hui sur sa chaîne YouTube à l'occasion de la fête de la musique. Alors, parmi ces enregistrements, une chanson de Naomi Shemer sur un poème mystique de Rav Nachman de Braslav qu'elle va vous chanter aussi Shirat Asavim. Et puis elle va chanter aussi Chorshat Eucalyptus dans l'ordre que tu veux. Que voilà, vous ne manquerez pas de chanter avec elle, j'espère. Donc, Chorshat Eucalyptus, évidemment, Naomi Shemer, festival de Naomi Shemer ce soir. Donc, des chansons de Naomi Shemer. Merci Laurence, à toi. Merci beaucoup, Chirit. Tu veux dire quelque chose? Oui, juste en fait simplement donner la traduction du texte de Shirat HaAsavim, parce que c'est un texte qui est très inspirant, que j'ai trouvé vraiment très beau, qui mérite d'être entendu pour lui-même déjà. Donc, comme tu le dis, qui est un texte en effet de Rav Nachman de Braslav, que Naomi Shemer a mis en musique. Donc, en français, parce que je le chanterai en hébreu, donc pour les Israéliens, ce sera plus facile en musique. En français, dans une traduction de Rivon Krigier, le rabbin de la communauté d'Adat Shalom à Paris. Le chant des brins d'herbe. Sache-le bien, chaque berger possède une mélodie qui lui est propre. Sache-le bien, chaque brin d'herbe possède un chant qui lui est propre. Et du chant des brins d'herbe naît la mélodie du berger. Comme il est beau et ravissant d'entendre leur chant, comme il est bon d'entrer en prière avec eux et de servir Dieu dans la joie. Car du chant des brins d'herbe, le cœur se remplit et se languit. Et lorsque par ce chant, le cœur enfin s'éveille et que de la terre d'Israël il se languit, une immense lumière surgit alors et parvient depuis la sainteté de cette terre jusqu'à lui. Et ainsi, du chant des brins d'herbe, la mélodie du cœur surgit. Voilà, donc toute ressemblance avec une situation actuelle ou chorale n'est pas du tout fortuite. דע לך שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד שלו. דע לך שכל עשב ועשב יש לו שירה מיוחדת משלו.
שירת הסבים נעשה ניגון של רועה כמה יפה On a perdu le son. On n'entend plus Laurence. On a perdu Laurence. Oui. Zut. Peut-être plus faire signe. Ah, quel dommage. Alors, qu'est-ce qu'on fait? J'essaie de l'appeler pour voir. Ouais. Ouais. Je vais essayer de l'appeler, on va voir. Oh, quel dommage. Non, c'est pas moi. C'est rien. Ouais. Peut-être qu'on va enchaîner avec Michel alors. Avidan peut l'appeler peut-être. Avidan? Tu peux essayer? On va passer. On reviendra, chérie, on reviendra. Alors, on va demander à Michel de chanter alors. Le sauveur. Oui. Michel, j'ai plus. Oui, je veux bien, oui. Ah oui, oui. Bon. Mais peut-être que. Je ne sais pas où elle est. Elle s'est perdue dans le. Non, moi je suis là, il n'y a pas de problème, mais ils vont peut-être récupérer. On va la récupérer après. Laurence. Mais j'arrive pas. Ouais. Elle a été déconnectée, mais en général, ça se reconnecte assez facilement. Mais elle va chanter. Et continue à chanter. Elle chante pour elle. Il est là sur le piano. Le mien? Oui, il était sous tes partitions. Je vais essayer de voir. Elle a déconnecté son téléphone. Non, je vais essayer de voir. C'est mignon. Il faut que Chérie la présente. Oui, oui. Alors. Voilà, j'essaie d'appeler, on va voir ce qui se passe. Je propose que on va faire comme dans une vraie régie technique, c'est-à-dire les incidents, ça arrive. Laurent, tu es déconnecté, Laurence. Alors. Ah, elle arrive plus à se reconnecter, donc on va continuer. Oh, je suis trop désolée. Désolée. On va lui laisser une chance après Michel. Allez. On essaye. Essaye. Oui, alors, je vais demander à Michel. Alors. D'accord. Michel, si ça ne t'ennuie pas. Non, pas du tout. Non, pas du tout. Elle arrive à se reconnecter. Voilà. Est-ce que j'ai besoin de présenter Michel Taubert? Oui. Oui, alors je présente Michel Taubert. Alors, ma prof de littérature israélienne bien aimée. Alors, agrégé d'hébreu moderne, j'en dis qu'un petit peu parce que vraiment, tu as un palmarès qui n'en finit plus. Agrégé d'hébreu moderne et titulaire d'une thèse de doctorat sur les langages symboliques de la nature chez Aaron Appelfeld. Maître de conférence en littérature hébraïque moderne et contemporaine à l'Université de Paris-Sorbonne Nouvelle. Elle donne également depuis plusieurs années des séminaires de littérature comparée à l'Institut universitaire Elie Wiesel à Paris. Elle anime aussi un séminaire sur les hébraïsmes dans la langue yiddish au Centre Medem pour le yiddish rue René Boulanger à Paris. C'est toujours là. Parallèlement, Michel Taubert mène une carrière de chanteuse en yiddish et en hébreu et est spécialisée dans l'interprétation des poèmes mis en musique dans ces deux langues. Elle a enregistré 2 albums avec le pianiste Laurent Grispan. Pardon. Voilà. Voilà. Alors, je vous montre. Voilà. Magnifique dernier album. Voilà. En hébreu et en yiddish, les 2 langues, qui s'appelle. Attends, qu'est-ce que tu fais, Denis? Voilà. Magnifique. Métamorphose des mélodies. Voilà. Métamorphose des mélodies. Magnifique. Voilà.
Et alors, elle a reçu 2 distinctions pour sa contribution à la culture yiddish, le prix Idel et Teshka Korman et le prix Kuckerman, et a participé en novembre 2012. Je suis en retard sur le Google est en retard sur ton palmarès, au congrès international sur le yiddish organisé par l'UNESCO à Paris. Voilà, magnifique. Est-ce que tu veux chanter, ma chérie? Alors, Michel va nous chanter Elifelet, Asila Oui, alors, Segula, Shir Erez, les 3. Ah, pardon, excuse-moi, chérie. Oui. Les 3. On va voir si Laurence revient, je m'arrêterai pour lui céder la voix. Et puis tu repartiras après. D'accord. Voilà. Merci, Donc, première, Michel. Merci. Merci chérie de m'avoir invitée à cette très chouette soirée. Donc première chanson, Elifelet, qui est un poème de Nathan Alterman, écrit en 1959, et une musique de Sacha Argrove. Alors Elifelet, pour ceux qui connaissent leur Tanakh par cœur, vous le retrouvez en Samuel 2, chapitre 15 ou 16 parmi les fils de David, mais il apparaît juste mentionné. Et cette chanson a fait l'effet pas vraiment d'un scandale, mais c'était la première fois, quasiment 10 ans après la guerre d'indépendance, qu'on présentait un jeune tsabar, non pas comme un héros fier, la mèche évidemment sur le front et prêt à mourir pour sa patrie, mais exactement comme un anti-héros. C'est un enfant, vous allez le voir, dont on ne mentionne absolument pas l'existence de parents, donc il n'a pas de racines et il est plutôt le tam de l'histoire, le simple. Voici quand même la traduction en français de Francine Kaufmann, parce que il est préférable que tout le monde comprenne un petit peu de quoi il retourne. Chantons la chanson d'Elifelet et tous en chœur reprenons-la. Il n'était encore qu'un enfant, quel maladroit c'était déjà. Les voisins chuchotaient tout bas que décidément rien à faire. Il manque vraiment de caractère, pas futé pour dessous ce gars-là. Si on lui arrache ses joies, il se trouble et sourit d'un air niais. Il sourit sans savoir pourquoi, ni comment, ni en raison de quoi. Et il semble qu'alentour, c'est étrange, une chose sortant de lui vibre et chante, sans pourquoi, sans de quelle façon, sans où, sans rime ni raison, sans donc et sans direction, sans quand ni combien, et sans don. Alentour, comme flûte et violon, une mélodie se brise en 1000 sons. À quoi bon t'expliquer? À quoi bon? Quel drôle de gars tu fais, Elifelet. Dans la nuit, sous le feu des combats, un bruit circule parmi les gars. Notre avant-poste est isolé, le stock de munitions épuisé. Elifelet, alors, sent bien qu'il faut ravitailler les copains. Comme il n'est pas futé pour dessous, il rampe sous les balles, droit dessous. Et lorsqu'il s'en revient, blessé, il s'écroule et sourit d'un air niais. Il sourit sans savoir pourquoi, ni comment, ni en raison de quoi. Et au cœur des copains, c'est étrange. Une chose sortant de lui vibre et chante. Et la nuit, sous son casque vermeil, l'ange Gabriel descend du ciel, s'approche du lit d'Elifelet qui repose dans l'abri sur l'autel et lui dit « Ne crains rien, Elifelet, n'aie pas peur, Elifelet, courage. Certes, tu n'es pas futé pour dessous, mais là-haut, on est fiers de toi quant à nous. » C'est une chanson très simple, très naïve, sans queue ni tête en définitive. On la chante sans savoir pourquoi, ni comment, ni en raison de quoi. Et cette chanson, donc mise en musique par le grand compositeur Sacha Argrove, est devenue un classique de Yemei HaZikaron, même si la figure d'Elifelet, comme vous pouvez le voir, n'est pas la figure de bravoure et de vaillance qu'on a l'habitude d'évoquer. נזמר נא את שיר אליפלת ונגיד כולנו בקול כאשר עוד היה הוא רק ילד כבר היה הוא בשגד הגדול כל שכנים ושכנות דיברו דופי ואמרו שום דבר לא יועיל אליפלת הוא ילד בלי אופי אין לו אופי אפילו במיל אם גוזלים מידיו צעצוע, הוא נשאר מבולבל מחייך בבלי דעת מדוע, וכיצד ובשלמה זה ואיך, ונדמה כי סביבו זה מוזר, אז דבר מה התרונן בו ושר, בלי מדוע ובלי כיצד, בלי היכן ובלי איך ולמה,
בלי לאן ומאיזה צד, בלי מתי ובלי איך וכמה, כי סביבו ככינר וחליל, מנגינה מהירה מצלצלת, אם נסביר לך מה זה יועיל. איזה ילד אתה, אליפלת, בליל קרב ברומש מזנקת, בין אנשי הפלוגה כל עבר, העמדה הקדמית מנותקת, מלאי תחמושת הזל במקבר, אז הרגיש אליפלת כאילו הוא מוכרח את המלאי לחדש, וכיוון שאין אופי במילו, הוא זחל כך ישר מול האש, ובשובו מהומם ופצוע, התמוטט וקרא וחייך, וחייר בבלי דעת מדוע, וכיצד ובשל מה זה ואיך, ובליבות חבריו זה מוזר, אז דבר מה התכונן כה ושר, בלי מדוע ובלי כיצד, בלי היכן ובלי איך ולמה, בלי לאן ומאיזה צד, בלי מתי ובלי איך וכמה, כי סביב כחינוך וחליל, מנגינה מהירה מצלצלת, אם נסביר לך מה זה יועיל. איזה ילד אתה, אליפלת, ובלילה חבוש קסדת פלד, את ירד המלאך גבריאל, וניגש עם ראשות אליפלת, ששכב במשלט על התל, הוא אמר אליפלת על פחד, אליפלת על פחד ואחי, במרום לנו יש ממך נחת, אף שאין לך אופי במין, זהו זמר פשוט גם תמוה, אין ראשית לא בסוף והמשך, זימרנו בלי דעת מדוע, וכיצד ובשל מה זה ואיך, זימרנו כך סתם זה מוזר, כי דבר מה התרונן כה ושר, בלי מדוע ובלי כיצד, בלי היכן ובלי איך ולמה, בלי לאן ומאיזה צד, בלי מתי ובלי איך וכמה, כי סביב כחינוך וחליל, מנגינה מהירה מצלצלת, אם נסביר לך מה זה יועיל. איזה ילד אתה, אליפלת. Alors, Michel, je crois. Laurence. Ouais, Laurence est revenue, je crois. Je lui cède la voix. Merci beaucoup. À tout à l'heure. Laurence, à tout à l'heure. Laurence, where are you? Eh ben, elle n'est plus là. Ah. Et alors? Je suis là. Ah, super. Voilà. Bon. Alors, je suis désolée, je ne sais pas ce qui s'est passé. Je pense que c'était peut-être trop horrible pour mon... On était tout à fait au début de la chanson, donc tu peux peut-être recommencer. Oui. Je vais recommencer. Non, le son. Le son. C'est fermé. Tu peux y aller? לא לך שכל הרואה ורואה יש לו ניגון מיוחד שלו לא לך שכל עשב ועשב יש לו שירה מיוחדת משלו ומשירת הזווים נעשה ניגון של רואה כמה יפה ונראה כששומעים השירה
שלהם. טוב מאוד להתהלך ביניהם, ובשמחה לעבוד את השם, ומשירת הזווים מתמלא הלב, משתוקק, ושהלב מן השירה מתמלא, ומשתוקק אל ארץ ישראל. אור גדול אזי נמשך והולך, מקדושתו של הארץ עליו, ומשירת הזווים נעשה ניגון, ומשירת הזווים נעשה ניגון של הלב. Bravo, bravo Laurence. Maintenant, tu vas chanter Chorshat Eucalyptus. Et maintenant, je vais chanter Chorshat Eucalyptus. Voilà. Alors là, Le bosquet d'eucalyptus composé par Naomi Shemer. Elle décrit le kibbutz Kinneret, créé dans les années 1912 durant la troisième Aliyah où elle est née. Bien sûr, me voyez. Et elle est inhumée à côté de la poétesse Rachel. Vas-y Laurence. כשאימא בחנה יפה וצעירה, אז אבא גילה בנה לבית. חלפו האביבים חצי מעברה, וטלטלים עברו סביבה בינתיים. אבל החוף ירדן כמו מאורה לא קרה, אותה דומיה ומוצאת עבורה. חורשות אeucalyptus, הקשר הסירה, וריח הלוח על המים. חורשות אeucalyptus, קשר הסירה, וריח הלוח על המים. מעבר לירדן רעמו התותחים, והשלום חזר בסוף הקיץ. וכל התינוקות היו לאנשים, ושוב על הגבעה הקימו בית. אבל על חוף ירדן כמו גבורה לא קרה, אותה דומיה וגם אותה כפורה. חורשות אeucalyptus, הקשר הסירה, וריח המלוח על המים. חורשות אeucalyptus, הקשר הסירה, וריח המלוח על המים. Bravo. Ah, tant mieux, pour récupérer, tant mieux, tant mieux. Voilà, alors pour clore avec brio cette soirée Michel. Bien, alors, bonsoir, Erev Tov. Alors, moi, je suis une fan absolue du compositeur Sacha Argov, qui a su s'entourer
plutôt composé sur les plus grands poètes et Ouais, les c'est plus bien. grands paroliers du pays. Et voici un exemple avec, c'est pas la vie en rose, mais c'est la robe mauve ou la vie en mauve sur des paroles de Chaim Hefer, qui évidemment fait paraître au panthéon des paroliers des Tamlilanim israéliens. Cette robe mauve était d'abord, dans un premier jet en 1959, une robe jaune, et il s'agissait d'un festival de chansons autour de la prison. Et l'idée, c'était lorsque nous sortirons ensemble, lorsque tu sortiras de prison, et nous pourrons nous promener ensemble. Et puis, quelques années plus tard, en 63, donc je suis vraiment dans les, dans les bonnes années, la chanson a été révisée pour devenir une chanson un peu plus romantique, et donc la couleur mauve était plus saillante que le jaune. Donc ça donne « L'aube est encore loin, nous avons toute la nuit devant nous, n'est-ce pas? Assis au bord du canal, nous verrons s'éveiller les collines dans une lumière mauve. Ta maison sera souriante, l'été à ta fenêtre, quand nous sortirons ensemble. Courons sur la plage, buvons toute la ville, chantons dans le bus des chants enivrés, et puis, assis sur la barrière, le temps s'écoulera lorsque nous sortirons ensemble. Tu porteras une robe mauve, un sourire à chaque passant, une violette à tes cheveux, tu fredonneras un air sans parole quand nous sortirons ensemble. Allez, je me donne juste un petit là. הבוקר יבוא, הבוקר יבוא, אנחנו לא נישן את כל הלילה לפניו, נשב ליד הכביש על שפת התהלה, נרכב על משאית ברוח הלילית, נראה את הגבעות מתעוררות באור סגול, ביתך יהיה צוחק וקיץ בחלון, כשאנחנו נצא ביחד. את תלבשי את השמלה הסגולה, ושוב עינייך מוצפות באור כהה. את תשלחי חיוך על כל עבר ושב, וסיגלית פתאום תפרח בשערך. את תזמרי לך שיר שאת מיליו שכחת, את תצחקי פתאום ולא תדעי מדוע, כשאנחנו נצא ביחד. הבוקר יבוא, אנחנו לא נישן את כל הלילה לפניו, נרוץ את כל החוף, נשתה את כל העיר, נשיר באוטובוס שירים משוגעים, נשב מהשעות על הגדר שמול ביתך, וככה זה יחזור, וכך יהיה תמיד, כך יהיה כשנצא ביחד. Bravo. Merci beaucoup. Oh, Michel, c'est très beau. Et alors, Une petite dernière. pour terminer, une petite berceuse, mais alors vous allez voir une petite berceuse bien particulière, un Shir Eres, comme on dit en hébreu, Nathan Alterman pour la poésie, Chacha Argov pour la musique, composé l'ensemble en 1965 pour une comédie musicale, un Machazemer, qui ont eu l'aurore de gloire en Israël. Et la comédie musicale en question s'appelle Esther Amalka, rien que cela. Et donc, vous avez toute l'histoire d'Esther, mais évidemment sur un mode très comique et très drôle. Et le fou du roi, le bouffon de Achashverosh, lui chante une berceuse parce que Nadadash Natosh Alameler, parce qu'évidemment, il souffre d'insomnie, comme on le sait. Palais et ville se sont endormis soudain, les marchés persans se sont tus, et seul monte dans la nuit le son de la clarinette, du violon et de la contrebasse. Mais l'enfant refuse de fermer les yeux. J'aimerais bien encore une cuisse de poulet. Fini la colère, fini les cris. La faim, les grincements de dents, qu'il s'en aille. Moi, je dors. Toutes les mélodies se sont rassemblées et tous les sons aussi. Mais la berceuse bien connue s'est endormie elle aussi. Dors et chante. Dors, petite pomme. Dors, petit clown. C'est la fin du chemin. Dormez, brises et voiliers,
conte persan, il faut se calmer. Et surtout, qu'on éteigne le vrai berbère. Chat. החל והעיר נדמו פתע, ונשתתקו שוקי פרס, ורק שם הקלרינטה, וכל כינור וקונטרבס, מלחשים, אל תתלבטה, ושקט, שקט את. אמנם רדפנו אבנים, אבל הנה הראש הרכנו, אם כתר ונושאון לי אין שום הבדל. בסוף ישנו, ועלנו, ועלו לי, ועלנו לכולנו. נום תפוח, נום העץ, נום המלך, נום הלץ, בומו נהרות וחוף, בומו חצוצרות וטוב. אולי בכל זאת רבע עוף? לא, לא, סוף. כל רוגס, כל חמוד וטורח, ותאוות וחירוק שן, עברו חלפו כעוברי אורח, שיעברו אני ישן, גם שאלות לשון אין צורך, ואין תועלת אין. רוב נגנות ישו צלילים, אך שיר הארץ שידענו, ושנחבא אל הכלים, רק ובסוף נשאר איתנו. נשאר ושר, הניחו לי, הניחו לנו לכולנו. נו מדרך בהקץ, נו המלך בהלץ, בום רוח ומפרץ, הרגו תולדות פרס, שיכבו את הפנס, כן, כן, Bravo. Merci beaucoup. Merci Michel. Merci Michel. Merci. Eh bien, nous Merci sommes arrivant à la Michel. fin C'était de cette soirée, n'est-ce pas, chérie? Voilà. Mais voilà, ainsi se termine malheureusement notre soirée chant. On aurait bien voulu continuer toute la nuit, Michel. C'est un vrai plaisir. Merci à tous, vous avez été formidables. Quel talent. Vraiment Quel talent ce soir. extraordinaire. Bravo. À tout le monde chanter, voilà. Et voilà, ben, c'est à refaire. Voilà, peut-être les années 70-80, on fera plus tard. Voilà. Faut être en tout cas, merci à tous, et merci beaucoup. merci à Chérit pour avoir organisé la programmation. Et on applaudit bien fort tous les artistes qui se sont. Tous les participants, voilà, tous les Alors, participants. je vais remettre le micro. Merci d'être venus. Merci. תודה לישראלים, תודה לישראלים. תודה רבה, לא הבנתי. הצרפתים. נתראה בקרוב. תודה רבה. Merci beaucoup.